Jotono no khulumbaikha ani khajani joto Tiprasa rokno, tei specially jara college students tongnai, university student ba every students jara tongnai rok, joto Tipra ni, Tipra state ni joto youth Tiprasa rokno ani kha kaham tei hamjakma tei norokno phung kaham jotono yapharo. Tini norok bai Facebook live phaimani belai nangkukmani kok bai salainani bagwi tak present situation o tamo wngwi tongkha ba bwskang tamo wngnai oborok twi kisa sano bo salainani ba lai thanai tamo wngwi phaikha abo kisa norok sakha khe norok bujinai. Chwng nugo chini Tiprasa rino Tiprasa rok wngwi kwbangma kabi wnglaimani. Tak point khe mo se, o Tipra haste o puila chini ha bubagra, hakhe chini maya gwnang chini ha bubagra Maharaja bo puila thansani khorang Tipra haste chengmani. Aphuru bubagra sao, mane chwng Tiprasa thansa ma tongnai, thansa ma wngnai hinwi bubagra movement start khaimani Tripura state o puila. Aphuru North East United rok hinwi ba North East thansa hinwi achaiya kho ta. Hinkhe aphuru BJP ni wngthung, CPM ni wngthung, like regional party ni tabuk jara tongnai Tipra Motha no karwi. Borok tamo khai, borok tamo saka, North thansa, je Tiprasa thansa abo kunu dino osombob wngwi manglak hinwi sao. Sabo sa o tabuk North East jara kebeng tongnai borok same no sao borok. Ob leader rokno. Hingke lai thanai tei tamo sa borok North East, Tiprasa thansa wngwi to maya maya Tripura o tei borok kunu Tripura o danga khainai, Tripura o walai sulai khlainai hinwi borok sao. Phiya bubagra jehon Tiprasa thansa ni khorang chengo, aphuru umtahai leader rok jara kebeng tong phano chini kwrwi borok jara Tiprasa, jara pori tongnai Tiprasa, jara swrwngwi tongnai chini sikla sikli joto Tiprasa sikla rok, jara college student, university student wngthung, tei muya chanai, godok chanai, kamio tongnai lukurok jotono tini bubagrani Tiprasani khorang thansano khnakha borok. Hingkhe o je kebeng tongnai rok, bubagrani thansano kebeng tongnai rok, borok ni khorang khnajakliya. Tangwi Ishwar tongo, Tiprasa kubui saimankha tabuk, tabuk agini Tiprasa ya. Abagwi tini joto bubagrano logi rikha. Bubagrano logi rimani bagwino tini chwng thansani khorang bisingtwino 2021, 2021 o phunugwi rikha. Chini Tiprasa chwng thansa bubagra logi tongo, bubagrani naharmungo chwng tongo. Tophano o borok jara BJP ni leader rok, shortman jara derfutia rok, tei borok jano doctorate degree nai phaikha, duplicate nakha, original nakha saimaya, rang rikhe tak tak haino mano. Amtahai nai tabuk bortoman ni GS rongjak phu. Tam jani BJP ni hindi Janajati Morcha ni hindi tamo general secretary phu. Agi college student organize khai tong phuru dara dara hinwi chanai ringwi swrwngwi tong phaijao. Akon je butano rwjago ta. Sai lab kwrwi. Ang bai face to face talk show achuk mano hai se. O, agi to bo ABP khaiya, TSA khaio. Aro ni khe ABP phaikhe borok, ABP wngya bo. Saliya borokni, aboni khobor rok. Hingkhe tabuk kok khe mo se, chini Tiprasa rok buji thai. Naidi, tak bortomane jara shortman hinnai jara BJP ni kotor kotor hin ton neta tongnai rok. Sudu Tripura ni BJP simiya. Koyek jona Meghalaya ni Congress rok bo haino chini North East thansa no khorang kasu. Hingke tak CPM ni kobok sanno. CPM rok no kuno important tar sidi. Already in CPM rok public rok borok no jobab rikha Tiprasa rok norok no chwng tei nangliya hinwi. Hingke borok jephano sai nong sto important tar di. Ar tei kaisa kok oro shortman. Shortman rok reply rio. Maharaja ni against o, bo tam khaikha, bo tam khaimi ari, ang khe question hai se. Bo tam khaiya, bo khai se phunukha. Tiprasa ma chaya no chari tonkha. Lockdown no tini phatar hasteni phaimya no tini tubukha nije rang bai. Ang khe sorkar ni bagwi saya, ang personal ni bagwi sao tabuk. Hinkhe chini borok ma poriya no pori rwkha. Chini borok hospital wngthung, everything naijak naijak o bini pocket khoros khaikha. Chini borok kuchuk beramo porthai rang kwrwini bagwi bo aro chubakha. Teibo sanai BJP, norokni BJP ni omo Nutun Bazar 2021 o, I think you forget it. Nwng mono pogwi thangkha na? Shortman bai jara BJP ni Janajati Morcha khainani post kotor tongnai holder, general secretary hin tamdani hin. Borok pokha na. But ang norokno muito khairw hai se. 2021, 2021 o jephuru ADC election wngo, aphuru Nutun Bazar ni kaisa norokni Jonosabha BJP ni. A jaga ni simi tini Ompur thangmani. A Ompur bai Untun Bazar ni lama kwcharo BJP ni Bolero pickup bai accident wngo. Kami khe bo jaga o Sobimura side digi borokni kami. BJP ni bini bihik thwikha. Bini bwsai, bini bwsano bubagra thangwi bo BJP naya, CPM naya. Bo bwkha bai hamjagwi Tiprasa hinwi. Bo thangwi rang chubao tei bini bwsano Shillongo twlangwi tabuk phwrwngwi tongo. Ang proof rwi mano. Tei bini bupha bo haino aro jagano samung khai tongo. Mono se hamjakmani norok BJP tamo rwkha. Phiya aphuru bubagra BJP hinwi naikha, Tiprasa hinwi naio. Mono norok jeswk phano sadi bubagrano, bo divide khaio, ama khaio, but bubagra Tiprasano hamjago. Ar number nono teibo sanai. Ang kwbangma kwdwk naikha hai se. Naimani yagulo ang belai khe. Teibo tamsa, oro Maharaja kwrwi, jara Maharaja kwrwi khanai rok, are bebukuf, pura osikito. Mane, kaisa tongo do, duita point tongo do. Kaisa khe tamo, lekha pora porijak, poriwi bo siya wngmani. Hwnkhe tamo, sikito, murokho hwno borok khe. Tei khe tongo lekha pora kwrwi poriyawi bo khe tamo murokho wngmani. Hwnkhe tak short man, jara Lilliput short man, bo khe tamo, bo khe tamo sai man, bo khe sikitoni omurkho bahai khe bo siu, sibi bo siya wng hwnkhe bono omurkho bahai khe chini Tiprasani kaham samung khaitani kebengnai kaisa se bo sai mano. Abo se bini swrwngmani. Acha, ang kaisa question, tabuk o BJP ni jara leader hin tongnai rok, bar borok no ang question khaio. Norokni je demand tongmani 125 amendment bill khainai hinwi norok je kok rwmani, ADC o direct funding transfer khainai. Istihar tong bwle, kagoj tong bwle, are kagoj taphor tong bwle, obo ang kok samani, kono BJP samani. Abo twi le kono kok saliya. 2028 o tamo saka, sorry, 2018 o khe, 2018 o khe state council, 2020, 2021 o hwnkhe direct funding, 2023 o bo same conditions norokni. Tamo, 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 tei norok tamo tong norokni thani o. Nijini demand tei kono saman kwrwi, plus bui saman kasu. Ar tei kaisa kok. Mono la ang kok sana muchung Tiprasa rokno. Bubagra jephuru Tiprasani khorang thansa Tripura haste chengo, aphuru o BJP ni o Lilliput baithya borok, BJP neta rok, tene phene rok borok kasu, mane kasu borok mono kebengo hai se borok, mane mo chaya, mo jati birodhi, mo hamya, ukong maya, thansa wngmaya hinwi sao, but chwng Tiprasa rok thansa wngwi bubagra phunuk rwkha, bubagra chwng tongo, hai de clear, tamni borok jobab mankha, tak tei se same character, same brain, borokni kunu idea bo kwrwi, borokni kunu bokhorok kwrwi, ar borokni to bokhorok brain kwrwini bagwino, borok buini brain bai cholimani bagwino to borokni kunu nije own idea kwrwi. So failure borok. Bahai khe buini idea bai cholo. Buini idea cholma bagwi chini thansani khorokno kasu. Same chini North East tabuk je dino press meet khainai chengo Delhi o. Delhi o press meet North East thansani khorok jokhon press meet khaikha, aphuru borok logo logo reaction khainai chengkha. Tamsa North East thansa bahai khe wngnai bo wngwi maya abo impossible so. Ari agi bo Tiprasa o, Tipra state o jephuru chini bubagra Tiprasa thansa mangnai hinwi saphuru, aphuru borok tamsa wngwi maya hinwi sao, danga wngnai, samung nai. Wngkha, possible chwng thansa bo wngkha. Phunukha result, result. Ta North East bo same khaikha, borok North East chwng thansa jaga o borok saka, wng maya, soi maya hinwi borok kwbangma reaction ri tongo o koyek dino, ha. Abo bahai khe wngnai, abo pode pot kok so. Ari, aboni jobab 2026 o norok manai bwle. Public rok Tiprasa se rwnai, college student rwnai, nini jara school life ni student jara tongnai rok, university student rok, muya phal chanai Tiprasa rok kwrwi gwnang joto chwng miliwi chwng o thansani khorokno bwskang 2026 no teisa sinimung rwnai. Mister Shortman and uneducated General Secretary. Hingke tei kaisa kok, tei kaisa CPM khono bari se, borokno kuno borokni already public borokno ignore khai ka bagwi. Please, my dear all Tiprasa leaders, please, i CPM tei kuno reaction nangya. Borok haino borok kwrwi kha, borok kuno abo aga gok Tipra haste kwrwi kha, borok ei o jonom ya, tei borok phaite phaite 50 bosor, 60 bosor nangwi thangno. Ar tei kaisa kok, uskang kaisa nukphiro tei sana muchungo. Chini Tiprasa rokni borokni bukhugo ar media rokno ang question khainai. Borokno swngdi, norokni, norok tei kyo dui, norok tei agi kok rwmani 125 amendment pass khainai, direct funding rwnai hinwi hinmani abo tamo? No to already government phaikhe sana kok riya. Ar mwtai borokno chwng bad di, ar tei kaisa kok joto Tiprasa rokno sana muchungnai. Chini hai ha bubagra maya gwnang chwng manglak, bahai khe nai bubagra no sao. He? Bubagra dophani bagwi se tongo, jati bagwi se tongo. Abagwi no bubagra sa puila jati, ulo party. So, omo nang na clear khe sanai hai se. Jara rajnitik, jara kubui kubui hamjaknai rajniti khainai borok, bo public Tiprasani bagwi ba je jonogonni bagwi interest o samung khaio, jonogonni je samung nangmani abono khaio. Kintu o Tripura state ni jara BJP tainai phoinai neta pheta rok, borok khe dui number. How? Bahai khe? Borok post poisa bagwi hamjago. Rang poisani bagwi borok phaio. Self income khaina bagwi phaio borok. Self income khaina bagwi phaio borok. Hingke borok post poisa MLA, EM, CM, minister bahai khe mano, obo se borok chinta. Bahai khe president mano, obo se chinta borokni. But chini bubagra, chini bubagra hwnkha hwnkhe sacrifice. Saboni bagwi? Nwng ang hai hai Tiprasani bagwi bo sacrifice khaio. Bini lai thanaiya, bini kwbangma jora phaikha. TTAADC ni bo CM chamano. Erpore bo state ni minister, state ni CM chaimano. Already offer phaijak. MP chaimano. But totally deny khaio, sacrifice khairo. Saboni bagwi? Nini ani bagwi. Ar nwng hai short man deputy, nwng hai general secretary ma khoroksa, uneducated. Borok jani doctor nai phaikha. Kok simi kotor kotor sao. Norok borok jesuk phano kok kotor kotor sade, ang isbar, akhilibar, isbar phai tongkha, 2026 chwng guarantee se, jesuk phano montri masa khoksa je first phaikha phano. Jesuk phano maido sai tongdi, maido ang nwng jotono sai mano, but ground o practical o thansa bubagrani khorang phaiphikha kiphilwi, abono proman. Bahai khe 2021 o norok o kokno sao, abono chwng proof ri rikha hai se. Abagwi this time o chwng saya, public se proof rwnai, because bubagra Tiprasa bai kapjak, bubagra Tiprasa bai samung khaijak, bubagra Tiprasani khorangno Tiprasa mwthangna bagwi tini SIR ni twi, NRC ni twiwi, erpore nini Tiprasa Accord ni twiwi, nini NLFT, TTF, mane everything, joto jaga ni Tiprasa ni bagwi tei Roman script ni twiwi bubagra movement khaio. Nwng le tamo, nini tamo tong, nwng tamo saka, nwng tamo khaikha, ekta kok sana. He, do tabuk nwng challenge khaidi, Roman script. Ar ta kaisa kok sanai, every my students, my dear students, my friends, brother and sister, Tripura state ni jara university pori tongnai, ba college o pori tongnai, school o pori tongnai, bwskangni salo movement kotor mangnai. Until unrest, undead. Bahai khe? This time, Roman script bai chini exam jodi ma riya hwnkha hwnkhe, ma rikhaya, riyani swkang se confirm khaina nai se. Oro last year hai khe chwng exam question ongkhor bai chwng movement khaiya. Exam ni swkang se movement ma khainai, jodi mono clear khaiya sara, chwng kunu exam boycott sujak kok. Exam total boycott hai se. Tripura hao pura total exam boycott khai rwnai. Om dekhe movement ma khainai. So, let's, wansuk di. Chwng bwswk movement khainai. Next year movement khaiphin hai na? Khailiya ang, bar bar movement khainai muchungya. Tabuk stand clear nanai je, norok Roman script twi Tripura state government tamo wansuk hai se. Tamo wansuk, srai srai hai se, result ready hai se. Roman script no twi norok tamo thinking khai. Tabuk se ma sanai hai se. Oro commission achuk lainai, borok tamsa, o khoroksa borok general secretary tamsa. Kisa khe tamo chwng saimaya abo saka rok salainai pho. Ari nwng kaisa tamo BJP ni Bharatiya Janata Party ni Tripura rajya ni se borom general secretary hingka ba nini oro power tongna kok bwle tang nini Tiprasa ni kok hingke nwng tang buini buini sanang ba. Bebukub mungsa saimaya ar tei kaisa kok sana muchungo. A Roman script ni bagwi full and final decision ma khainai. This year o tabuk o coming exam o norok khe Roman script bai question khlainai de khlaiya. Clear. Khlainai khlaiya tabuk norok yes and no answer manai Tripura government. Amtwi khe movement ma khainai. Exam question ongkhor bai movement khai kunu lab kwrwi. So ang omo kuthuk khe wansukdi. Number one. Ar tei khe sana muchung lukurokno joto Tiprasa rokno norok khasidi, norok bujidi. Mota hai Tiprasa rokno chini bubagrano nono ano sakang na bagwi borok phainano. Karon BJP wngthung jekunu national party ni mind tamo chini Tiprasa no swkang nani. Chini North East no pura swkak pai kha se. Chini Tiprasa no pura divide kha. Tamo bai politics bai. Tamo bai self profit bai. Phiya ang joto Tiprasa no saknai. Chwng tabuk thansa wngnani jora. Chini North East thansa wngwi tongo. Tei kebo chini North East thansa jaga chwng khe paiglak. Ar tei kaisa kok sana muchung norok sanai. Tiprasa chini manthaio je kebeng tongnai rok, abono important ta di, aboroni kok important wngyani bagwi no tini borok important kwrwi. Tamni bagwi jodi important tong hwnkhe thanaio BJP government no se ADC hapang Tiprasa rok achuk rwkhamu. Lai thanaio chwng 2023 o chwng 13 ta seat mamani. Abo kom ya ma, Tiprasa rok thansa ni phan phunukha. Chini rang tongo mungsa kwrwi, chini mungsa kwrwi, but hamjakmung tei thansa tongo, o thansa ni phan. O thansa ni bwskang salo teibo torkha. Tabuk nor jemon 2021 ba 2023 ni result bini se double wngnai. Tangwi chini thansa puila 2021 o chengmani, o thansa ni khorang tabuk Tripura simi ya North East chengkha mani teibo torkha hai se. Tar mane chini 2021 bai 2026 ni result ni, 2023 ni result bini tin gun wngnai 2026 o. Tar mane BJP zero phainai, National Party, any National Party zero twi phainai chwng hai se. So, Tiprasa rok chwng bisas khaio, Tiprasa rok chini logi tongo. Ar tei kaisa kok mota hai short man, mota hai BJP ni neta rok kok samani important tani, tamni hwnkha hwnkhe public rok norok question khaidi. Norok ni nogo phaikhe norok question khaidi, ari tai norok laijak tongma norok swngdi borokno. Chini bubagra Greater Tipraland choba khaimani bisingtwi khlaiwi tini SIR ni bagwi movement khaio, tei NRC ni bagwi khlaio, Tiprasa account twi phaikha, pore nini kwbangma Roman script hote jotono khai tongo. But norok le kok rwmani 125 amendment, direct funding, nini kwbangma sana hwnkhe abo borokni hai kwbangma 10-12 ta kok. Norok nangkhe ang WhatsApp, Facebook o ri wano. Amo tei borok abo khlaio. Hwnkhe abo, o biyang, norok abo samani biyang thangkha hinwi borok swngdi. Ulta se borok swngdi, camera swngdi. Kharnai borok aphuru naidi. Kharnai. Ang le swngna muchung hai se BJP ni leader rokno phaidi ang bai talk show achudi. Ar ang specially ang sir mani sinai tabla. O sir, o sir, General Secretary, Sir Bipin, Sir Bipin bai Sir Reboti. Kainwi khe se ma achuknai ek logi o, ang khe single tongnai hai se norok bai. Talk show achukna muchung ang belai khe norok bai hai se. Norok Tiprasa ni bagwi BJP Janajati Morcha phai tam tamo norok ni kok rwmani kok narwkha. Chwng Tiprasa rok thansa wngwi chwng Tiprasa bai movement khai chwng tam tamo success twi phaikha. Ang sao, norok Tiprasa ni bagwi norok kok rwui norok tamo tamo narwkha. Kok no tamo tamo implement khaikha. O kok demand rwmani norok je kok rwui kwlangmani Tiprasa no. Election, before election. But chwng Tiprasa rok thansa khlaiwi, chwng election swkang kok riya, election ni pore chwng tamo tamo achievement khai twi phaikha, abo se salainai hai se norok bai. Kam. Jodi khomota tongkha, aswk sahos tongkhe, phiya chini Tiprasa rokno thansa no nwng pai glak bwle. Nwng to Tiprasa phano dalali Tiprasa se wng thangkha. A tei khoroksa kok regional party, Tripura haste regional party sao. Chini party ba sinimung gwnang, porichoi gwnang, ari political party sinimung ya. Sinimung hwnkhe ang Tiprasa, ang Indian, ang Tiprasa, apore ang Indian. Okay? Ang party kotor ya, party mane nwng party ni important o. Khoroksa Tripura state ni Tipra Motha no karwi tei khoroksa regional party tongo. A regional party ni borok bwskang press meet o nukha. Are chini party no chwng, chini party ni bumung tongo, nam tongo, ari bumung bai ya nam bai tama, nini bumung nam bai tama mankha, chini Tiprasa mankha. Kunu to mankha, maya. Agi motai bumung no bari di. Puila Tiprasa wansuri. Nini Tiprasa kwrwi hwnkhe nini bumung tumung tonglak. Abagwi please try to understand, my dear all regional party ni leaders rok ang koboknai hai se. Please, phaidi chwng thansa ni khoroknai. Mo thansa North East, oro CPM, BJP, Congress ya joto phaimano hai se. One platform, one last fight ni mono one together. One voice, one North East. Mono hwno. Ar North East no twi khe kwbangma borok dukho nangjak tongo ba confuse nangjago na. Are, chini Tiprasa rogo chwng je demand khaimani, chwng yesi kongsa bai phan mamani sai, chwng yesi kong bai phan makha. Yesi kongma jaga chwng hata heke mankha chwng. Heke mamani jaga o chwng teibo se chini saha phan phaimani kok. A jaga chwng joto thansa o tong nango North East thansa o hai se. Ar bubagra je siddhanto khaimani obo full and final. Ar bubagra je khaimani obo perfect and Tiprasa ni bagwi tongo. Because norok practical naidi nugwi phaijak norok bubagra 2003 tama tak 2025 in the month ba in the year. In the year December ni tamo. O bisingo ni 2000 bubagra puila ni simi tabuk jora tamo tamo khaikha, tamo tamo Tiprasa ni twi phaikha. Abo kisa norok mokol mukumui naiyawi YouTube o nai naidi. Tamo tamo twi chuba khai si. Abagwi norok bubagra logi ma tongnai, bubagra no puisa job manai. Ar bubagra logi tong hwnkhe chwng bwskango pura success nai guarantee. Abagwi motai sopmen rokno important tar di, ar Tiprasa lukurokno norok khata bai di, norokni manthai, chini manthai, nini manthai, ani manthai se. Mo borokni manthai ya. Borokni manthai khe tamo self profit, post and position. Chini manthai khe chini next generation. Chini manthai hwnkhe chwng Tiprasa no mwthangnani. Chini manthai hwnkhe chini o ha o chwng thiya sak kusung kusung khe chini ha bwsa bwtwi no o jaga rokha khai suk santi khe klang thanani. Chini o ha, chini power, chini o ha, chini mukhyamantri, chini o ha, chini everything, chini police power tei chini everything, chini khlainai home power, chini khlainai obono chini swmai mana rwnai. O swmai no chini thansa ni swmai, o swmai no chini bwskangni success ni swmai. Abagwi o thansa ni khorang torman jaga o, tabuk chini borok North East logi rwma jaga chwng teibo se logi Tiprasa logi rwna nango. Nwng hai BJP neta rok se phai nango o jaga o. Tamni bagwi hwnkhe nwng je jaga tongwi nwng kok se saimaya, nwng sudu Tiprasani. Ang khub wanao, lang paithak last mo nwng kok saichini tei salaiya, takhuk tei bukhuk song. Chini lukurok, tangle busi sidi, khaji sidi. CPM, BJP walai di, walai glak. Congress, BJP walai di, walai glak. Ekmatro CPM, BJP, Congress o tinta party tei regional party khoroksa tongo. Abo waisa waisa khe swi kobar khe bari bari war phaio. War phaiba tei wana nai phio, tei war maya. Tangi war manai ba, mwsa yang le swi war nai phano yale mwsa se hinkhe. Kiri kharo ta, swi simi sungo ta, swi ba. Hinkhe, tamo, ang sana muchungo, BJP ni jara, BJP, CPM, Congress rok. Borok niji niji to, kuno borok ni, korsa korsa borok sutru se kintu, kintu borok khe salaiya. O Tripura ni BJP, CPM, Congress tamo khai, target only Tipra Motha, target only Tipra Motha leader, target only, target Bubagra. Target North East tabuk hinkhe. Agi khe Bubagra, tabuk khe North East, Bubagra plus thansa. Agi North East Tiprasa thansa no target khaio. Tabuk khe tamo, je khe phano thansa ta naithung borok. Thansa, CPM bo same thansa no swbai naio, Congress bo same thansa swbai naio, BJP bo same thansa no swbai naio. Abo khe tinta tinta party mili Bubagra no attack khai bwlwi na. But Bubagra single, ba Bubagra single ya, Bubagra whole Tiprasa youth, whole Tiprasa students, whole Tiprasa kwrwi bwsarok, whole Tiprasa jara samung khai, seleng khai chanai rok, jara whole Tiprasa chakri khai tongnai rok, whole Tiprasa jara sikla sikli tongnai rok, whole Tiprasa jara coming generation o phai tongnai rok, chini jara achai tongnai rok tabuk 18, 18 bosor kaya rok, borok jotono bubang lai tongo. Abagwi norok tinta CPM, BJP, Congress, norok hai dalal, bakpari, jesik attack khai phano, kunu attack khe bini oro mungsa wngya. Tamokhe joto Tiprasa phano protection ba bullet proof bujak. Abagwi norok to bullet proof kwrwi, bwskango kok rok samani bwskango to norok siteo kwmai thang phio nai. Hinkhe jephuru norok BJP rok norok ang sao no, norokni obo mastermind, norokni obo head office, norokni head, norokni boss. O norokni boss, BJP norokni boss, norok Janajati Morcha no tamo khai sai de man. Nwng hai shortman ex MP no, nwng hai tei kaisa uneducated general secretary no tamo khai sai de man. Jephuru nini Tiprasa ni vote kwrwi kha, aphuru no samung nanglak. Buji kha? Je bwskang salo tamo sai de man, ang khe kisa ani kok khe nango se. Norok no uansuk nai di. Bwskang 2028 o se, 26 ni kok se, 26 to ADC sarkar Tipra Motha phaikha no, Bubagra ni thansa ni phorong phaikha, thansa message phaiphinai. Abo guarantee. Hingke 2028 o chwng sara chwng to kingmaker wngnai je khe phano. Isor ni ashirbad ba Moda ashirbad ang bises khaio Bholenath no. So, chwng kingmaker wngnai. Kingmaker wngkha hingke tamo nai aphuru o BJP ni jara Janajati Morcha tongnai rok. Borok ni seat to kwmai thang sinai. Hingke borok seat mali. Aphuru khe borok yang bo ya, yang bo ya lachima bai kirima wngnai do. Nai nai di. Thanai yo no Bubagra hamya samani nini MP seat kwma rwkha. Bwskango nini tei tamo kwmano ang saimaya. Ang I think BJP Janajati Morcha se Tipra haste tongla khai se kwmai thangano. BJP le tongano, Janajati Morcha tongla. Asa khlaio. So, jotono hambai. Khakchang kha, jotono kaham khe tongbai di. Ar mota hai borok rokno ta uansukdi, mota hai borok rok sanai no, but borok sai tongnai mota important tam hwnkha khe already norok moni answer ripaijak, bwskango chwng moni jobab rwnai. Abo chwng tabuk chwng riliya. Norok Tiprasa khajani Tiprasa rok, norok Bubagra no se logi rwi norok jobab ridi, mota hai borok no right time o. Tabuk borok je sama swi kobor bwlwi borok bhadra mas phaikha ba election gana phaikha ba haino se kok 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 swngnai wato war mangalak bwlwi na, ha? Sure, wato war maya borok. Hai phano chini Tiprasa rok norok, norokno answer rwthwng o swi kobor rokno bwskango, ang swi kobor rok hwnkhe kami tongkhe, kami rogo swi kobor tongkhe chaya hai se. Tao swi kaham rok warjagwi bor bwle, abagwi swi kaham rokno, swi hamya rokno chwng dol mili se riphigwi rohorno ba bui twi rohorno hai se. Tang hwnkhe swi kobor rok to war bwle hai diba. Hwnkhe swi kobor no kami rok twi baksa chaya digi. Kamini swi kaham rok nosto wng thango hudda. Abagwi ang motani important tar di, ar joto Tiprasa rok norok hamjalai tong di, ar North East thansa ni khorang abono belai important, norok North East thansa ni khorang buchiya tong kha norok ang sana muchungo. Chini Tripura state ni chini khorang kaisa tongmani tabuk chini khorang kwbangma wngwi thangkha. Tamo wngkha hwnkhe chwng chini khorang kaisa bai Bubagra agi tamsa Tiprasa no thansa khainai, chini choba no chwng success khainai. Thansa khaikha choba success khaikha, 2021 o choba continue success wngwi tongo. Chini Greater Tipraland bo sound torwi tongo. Agi chini Greater Tipraland no kasunai kebengma Tripura haste simi khwnangwi tongo. Tini North East ni CM kaisa no, North East ni kaisa, Meghalaya ni kaisa CM, kaisa ni Assam ni kaisa leader, top leader, nini kwbangma ex MP, nini ex minister rok, Andhra Pradesh ni Congress ni rok, tei Nagaland ni sini BJP ni leader rok, borok tini Greater Tipraland no full support wi, mane Tiprasa no full support rwkha. Phiyaba taphano Tripura haste ni BJP jara Janajati Morcha khainai rok dui number borok support rwya. So, Borok uansuk thai klai, borok uansuk glak, borok sudu kaisa no uansuknai, bahai khe Tiprasa bai Tiprasa no kasumanai, ar tei kaisa chini bubagra no borok kasumani karon hwnkha khe chini Tiprasa no tamo thangjak, borok Tiprasa no jokhon bubagra no kasuma kha, mane Tiprasa oro pore wng sinai, bubagra no chapsiji khai bono jodi, bono jodi pressure khai bono jodi chapsiji khaima hwnkhe Tiprasa no oro pore khaima hwnkhe borokni profit, borok khe post position nani bagwi nini kok saglak. Aboni borok montri, MLA, EM wng phano, borok ba minister wng phano, borok MP wng phano kok saya ble. Abagwi Tiprasa bubagra kok sao, bubagra kok sai thanai, sai thanai, chwng Tiprasa sanai, abo khajang Tiprasa rok, norok khata bai di, o thansa ni muitu narwk di, North East tak thansa wngkha, Tipra simiya, tabuk chini logi o North East tongo, North East simiya, sara North East tabuk Tipra thansa bade North East thansa jaga bo tak borok kebeng tongmani, abo borok success wngnai chini. Tang hinkhe borok joto din kebeng aswk chini hamsao, borok joto din kasunai aswk chini changsao. Naidi, borok thanai hino ang bo khub munia muchungo, borok fake joining khaio, BJP ni top top leader, ekdom BJP ni ekdom borokni boss rokno twi hai se. Bo se joto fake joining. Ar jephuru Tipra Motha rok, norok da hai tong, chwng Tiprasa phunuk nai phuru khe waisa phunuk rwkha bwle. Hai continue joining, continue joining, continue joining. Real, original joining bo hwnkha hwnkhe. Abo kaisa jaga ya, all constituency no. Salsa o se nini, wngya phano soi sat dos ta rok joining wngwi thangna. Oroni o kami o, o kami o, o constituency o, o constituency o. Norokni BJP ni toba siring thangkala. Aro swkang kang kaisa, miya o se nugo. BJP ni khoroksa general secretary kotorma top neta. Bo sao, Mandai kaisa himbotok khlaima jaga ta. Ang takhe kok norom wngwi thangkha. Tamo kok norom thangkha. Norok Jonojati Morcha rok bahai bwskango hwnma se. Chini Jonojati Morcha rok agini sai tabuk twlwk twlwk bari tongo. Bo takhe guarantee ri saimaliya, mane amo guarantee saimaliya, chwng paini saimaliya, takhe tamo twlwk twlwk bari tongo. Borok 10 ta December tamno borok Jonojati Morcha ni kuthum panda pho. Are nwng challenge khai ta mana hino. Challenge khai di sao bai, o amra Bangli bai challenge khai di. Nwng chwng hai thansa, chwng thansa jaga nwng se phai nango. Nwng chwng bai challenge khai tam khaina manai, mungsa manglak. Challenge khai mase ni je sanmani Tiprasa bai thai, a kokno sagra di nwng. Ar saimaya khe nwng siring khe tong sidi. Sabo sai manglak, borokni boss saima nung khe, borokni boss ni boss tong khe. Ar aswk kok, jotono no khulumkha, ar joto chaya chuk tongkha, khoma khai nakar jwng sano, ar teisa lukurokno, moto hai borok important tar di, moto hai borok swi kobor, swi kobor no borok swngwi tongnai, phiya walo war manglak, abagwi 2026 khe chwng borokno walai sinai. Okay, bye bye.